Halo guys, kembali ke channelnya Om Uzo. Nah, jadi sebelum kalian tonton video ini, jangan lupa like dan subscribe channelnya Om Uzo ya guys ya, karena subscribe itu gratis guys. Dan juga tonton video ini sampai habis kalau kamu nggak mau ketinggalan info tentang Ultraman, oke?
Jadi ini guys, dalamnya si Belial loh. Ini ternyata kosong, non elektronik. Kalian bisa lihat sendiri tuh. Jadi Om Uzo juga nggak tahu. Ini M20 ya kan Belial. Jadi dalamnya nggak ada elektroniknya ya. Ini Om Uzo sampai bongkar yang SkyType. Ini tadinya tuh mau ambil baterai gitu kan, mau taruh sini. Ternyata nggak ada elektroniknya guys, tuh kosong dalamnya.